y zarparemos hacia la victoria. Un pequeño sacrificio, cuando toda China es mi recompensa. La felicidad debe ganarse. Y voy a ganar la mía. China va a ser mía. ¡Escucha! Pedí piedad. ¡Gato! ¡Copota! Pueden irse de mi casa. Pero jamás dejaré de luchar por esta vida. La única razón por la que sigues con vida es que tu estupidez me parece un poco divertida. No vas a lograr tu recompensa fácilmente. Créete clarito. ¿Quién te has creído? ¡Basta de tonterías!